This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasuko kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandahang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Best International is urgently needed. Eaters and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones, and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng-pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Culture Best International is urgently needed. Eaters and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania!
Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning Dubai, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Israel, good morning Hong Kong, good morning China. Siyempre, good morning Castilla, good morning Daraga. 43 minutos makalisan na alas 5 din pagkagaligdi na iyan sa Randernet News and Information Broadcasting Services and of course sa BicolNet TV. Siyempre, good morning sa station manager kan BicolNet, si kay Maestro Nela Tuon. And siyempre sa atab na nagmamata ang sanguyang technician. Good morning. And siyempre sa Tagatod Baritakan BicolNet kay Kasorog Patrol numero 2 sa Tunike. Siyempre sa Tagatod Baritakan Arandarnet News dyan sa probinsya kan Sorsogon, Karandar Friend Mendez. Petsa 17 na kan bulan na Mayo. Matatapos na naman ang second quarter. Hi, good morning sa parts sa FII Castilla chapter. Nabasa ko na naman duman ang maray nagibo kay ning grupo. Congratulations parts sa FII Castilla chapter sa panginginot ni Commander Jomar Hardin. Arog kay nan mo ya kung magkabarasa kada bes na mabukas ako kan sa koyang Facebook. So gabusan ng karahayan sa pagtabang sa kapwa. Iyan ang mga muya kung magkabarasa sana. Pangit sa mga negatibo sa kinaban. Pagparabasahon pero obligadong basahon. Kapano ta makumpara an maray budaan na bako. Ayo ha, good morning parts. Matindi an mga kunyang kay ni an objectives, goal, anong pa ini, mission, vision. Magayon digdi makaintra. Paano daw? Siyempre naman sa nag-celebrate kan sa ng mga birthday sa aldaw na ini, sa petsang ini, happy birthday. And duman sa mga nag-celebrate kan sa ng mga anniversaries, happy anniversaries. And of course, duman sa may makamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagparam na sa ibabaw, kang ginaban talagang mamundo po yan mga ka-arandar, mga kasurog, kung kaya nakikisumaro ang programang is sa indong pagmundo. Baguan ka boss, Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. Please guide us as always. Thank you. Pasalamatan tan mga biyaya. Hinagad man o dae. Thank you very much. And bago ta malingawan, pasalamatan ang mga tao na mga kumbaga mga amiga na imbitar sa Satuya para makipapa. Ay, lives, Kap, lives, dyan sa Barangay Macaraya. Thank you very much sa imong imbitasyon kan nakaaging aldaw. Thank you very much. Busog pa, nakatagay pa. Pag uli, may bit-bit pa. Arog kayan ang tunay na imbitado. Ako kaya maski urarayo pag imbitado pag naurasan na lugaran minadyan ako, pero dawa kapit bahay ko kunday man ako imbitado dahil na sana. Di ba? Arog lang kayan. Dawa ako imbitado. Basta ako imbitado maski urarayo.
Pag may oras, minadyan ako. Pero kung no yan sa sakataning, dahil man ako imbitado, nung kang mapadyan mo ako ni, magdungaw sa bintana dahil araw kita kayan. Ha? And kay Mama Rosalie, thank you man sa imbitasyon. O ito, dahil talaga na lugaran. So panahon, dahil nakikisama. Igwa man ko kitang bit-bit duwan pag-uli. Iyo, may sana, sa otro. Dalion mo sa taon. Siyempre, good morning sa sakuyang mga kaparyentes sa Castillas, Arieta, and Andes family. And sa ano pa, kadakol ng pamilya. Ay, mayet. So, sumangga ko dyan ng bay pag, kunya na ha. Lon. Bay pag-dispose yan. Ta anytime, pwedeng madagit yan. Kan ibong mandaragit. Good morning kay Emmanuel Bungaw. Sabi niya amen. Ang pagkatapos gayet inikan Horacio Imperata. Siyempre, digdingo na kita sa Bible reflection. Ang reflection na pang Lunes. Yo! Kagayon kan programa, taaga-aga igwa kita kiarog ka ini. May nagpapadara sa tuya na padi na tsaga magpadara kay ni Oro Aldaw. Okay. Mayo 17, 2021. Alat ngo na. Garo may kudyan sa talinga ko. Lunes, ikapitong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Lakasan ninyo ang inyong loob. Dadating ang oras na magkakawatak-watak kayo. Magkakanya-kanyang lakad kayo. Hindi na nga makakasama ng mga alagad ang bawat isa. At ang Panginoon. Ngunit, hindi dapat sila mababahala. Ang kailangan ay ang kanilang pananalig at lakas ng kalooban. Sa anumang kanilang kakaharapin, ito din ang panawagan sa atin ngayon. Dagdagan pa natin ang ating pananalig sa Diyos. Hindi dapat tayo bibigay sa mga pinagdaraanan natin ngayon, lalo na nitong pandemya. Magdasal pa tayo ng taimtim. At huwag nga tayong titigil sa pananalangin. Mga kapatid sa pananampalataya, iyan po ang ating Bible reflection for today. And ang Bible reflection na yan ay hatid sa atin ng ating walang sawa na nagpapadala nito. Kay Father Ching Sorbano. Padre, good morning! So, iyan. Kompleto, Ricardo, ang pagkaagata, pirme. Basta kaiba, ang man na Diyos. Siyempre, sa mga nakantabay na good morning. Sa mga silent viewers, good morning. Buruhat magurunat kan sa tuyang ugat. Sabayanin mainit. Mainit na tubig sana, okay na. Medyo okay ang panahon. Dahil taaram dyan taud-taud kung ano na naman. Dahil na masabutan, ano, ang sa tuyang panahon sa mga sa mga nag-aaraging aldaw, asin nag-aarabot na aldaw, ano. Dahil na summer, sigyan uran. May explicar pa daw tabi ni kan science, pero kan mal na Diyos garo, awan ni, garo dahil na. Kan iba, kan nagkapira, garo dahil na ni kaya explicar. Anmal na Diyos, kaya ini. Pero ang science, ano daw? Ibagaan, summer, April, May,
Kung minainit-init, aba ka ng init at may nagpigpahilingan sa social media, nakaluto kibunay. Nakaluto kibunay sa pagi sa nakan-init kan saldang o kaya saldang kan aldaw. Ikinaag so frying pan, nakawali. Siguro kan may ikinag, kan may nito na ikinag subunay, luto baga. Araw kita kayang kainit sa mga panahon na ini, pero kung minauran man, sa bagay day managaloy. Minabunok-bunok sana, di dungog sana ang tinampo, bibaribi man sana. Okay man ngayon? Okay na yan, lugod. Basta bako duro diretso. Siyempre, good morning sa membros kan Alcoba, kan Albay, Legazpi City Online Broadcaster Association. Sa panginginot man yan, kan sa moyang presidente, kay Karandar Chris Tormes. Good morning, sir, and sa bilog na opisyales and sa bilog na miyembros, Alcoba. And of course, good morning man sa PUBA, Philippine Online Broadcasters Association. Sa panginginot man yan ni Kabayan Errol Dacame. Good morning, Kabayan. Good morning, members and officers kan Philippine Online Broadcaster Association. And sa mga barkada, sa tropang drivers on the road, ingat-ingat pirmi sa pagmaneho. Medyo didungog baga kidiit ang tinampo, baka mal na siya dyan, mag-ingat. Lalo na itong mga pag-iribata dyan sa Riders Club, mga motorsiklo na nagaan na katuyuan sana, magtabang, magtaonin libreng serbisyo, sa kapwa, mag-iringat po kamo, gabayan man lugod kamo ni Hesus Kristo. Sige kayo ni Anra Rides, bako man sa kung ano pa man, no? Bako man sa kung ano pa man. Sige kayo ni Anra Rides para may may katuyuhan, may obheto. An magtabang sa kapwa. Mag-extender ning tabang. Sabi nga ni Ninda, maski sa diit, dahita man ngaya maitao ang gabos na pangangaipo, pero at least maibsan lamang sa paagikan sa tuyang ekspersos. Mabuhay! Mabuhay ang mga Riders Club. Dahil ko saro-saroon tagrabe. Dakulon ito. Bala ka na tabi, Commander Jomar Hardin. Commander Jomar, bala ka na mag-extender. Sabi natin, gali sa Arandar Bicolandia. Duman sa Riders Club na dakulon na ding ibang tuyo kundi ang magtabang magserbisyo maski dai sa pwesto. Yung baga, so mga nasa pwesto lugod, aba ka na. Lalo na itong kunyan. Mga nasa pwesto, pinabayaan nindong padiklimon ang islang banwaan kan rapo-rapaw. Samantalang saro kamo sa naging instrumento kung na take over kan apik an alikaw. Tapos here comes 2022 mga albayanong gising. Para luya-luya. Dahil magpadara sa kwarta. Kung ano sa kuyang gustong sabihin, aram na. Pagkagana yan ni Diyos. Pagkalunis-lunis nga ng Diyos. Anyway, kaunta na ang primerong bonus kan impormasyon bago kita magpalagos kan sa tuyang restorya. Tatibad kung may gibuhon pa ini si kasurog Ton Kiliste. Kaya kaunta na sa pagikan sa tuyang ekipahe. Kauntaan, primerong bolos kan impormasyonali dyan sa primero distrito kan probinsya kan Albay. Abir daw, kung magring. Ay, magring.
Hello! Yes, Sir Roy. Good morning. Ayan, ayan nga boses mo. Pasiramat, garo. Hindi Garo, na mura-murawan. garo bibunot pa sana. Susaksakan kan electric fan. Yan, yan. Son, good morning tabi sa imo. Kumusta ang sa imong mag-aga? Good morning kami, Sir Roy. At isuring sa kayang mga paraan tabay. Sa presente, kaming pwerte ang kakuyang mag-aga tabi, Sir Roy. Silag na, ano ba yung singko? Sa tahaw kang kamurawa yan. At yun, madali nang maabot ang kalindukan. Si SM Maestro, Nil Adtoon. Sige, an urok-utok. Ay, good morning kay Sir Maestro. Kang nakaaging Sabado, Ah, makulog kaan ang nipon. Kang pag-report ko, dahil ko na siya pagpapaulo kung dahil niya kaya mag-ngak. kanigo. Rinikomendaran ko bagang doktor, pre, paduman sana siya. Iyo. Ako, i-recommendar man naman na dumano, lalong na kumulog sa nipon. Paano? So, i-recommendar mo man. So, sa 11-7, ako nga ito dentista. Talagang kung arog ka ito, talagang mamamatik niya ang kulugan sa ilang nipon. Aw, kung narog ka ito ang dentista ko, ito tandol ko ini ang payo ko. Mawara sa nagkulog. Kaloko. Di baling day kabuton. Oh, dahil garabutan ito. Arog ka ito, dahil garabutan. Masalinggan nyo ng Lunes. Ano lamang? Siyempre, sabi talaga, pag puun kang ay daw, kung puun kang sinana, dapat sinigitan nga. Yes. That's it. Okay, sabi si Raye, sa mga dugang na police report, nahaligi sa akuyang lokasyon, karong wanted na persona sa banwaan kang Bakakay, arestado sabi si Raye. Aha. Oo. Karusel ang bagsak kang karong most wanted person sa banwaan kang Bakakay, matapos kaming serbihan ng warrant of arrest kang Bakakay PNP sa ipinasasar na operasyon sa Purok 4 Barangay Bayandong, Bakakay, Albay. And pinagdisko ang aksado na si Jaime Braga Batallero, 43 anyos, laborer, aking residente kang Purok 3 Pili, Ilawod, Bakakay, Albay. Bandang alas 2 ning hapon tabi sa naye kang luminis na aldaw kang maarestar ang nasambitan ng persona sa saysay kang warrant of arrest para sa kasong contemplated abduction with act of lasciviousness tabi sa Raye. As in may rekomendadong piyansa na 36,000 pesos. Presente na sa kustudiya na ng Bakakay LPS ang akasado para sa magkakanigong disposisyon niya. So, medyo magabat-gabat tabi siya kayo. Ang nahampang tayo ng akusado. And sabi ko na nga, sarap na naman, inis ka marhay na achievement kang Bakakay LPS sa talagang daisin na nagtutunong na adakot itong mga sa indang mga most wanted sa indang nasa takupan tabi. Mga personay nagtatarago sa batas. Roger. Okay, so kung yan iyan, leading to rape ito, binababa so kaso, act of lasciviousness na sana. Pero dapat hampangon ang kaso. Roger po tabi sa Raye. Mantang, sa mga iba pang informasyon tabi sa Raye, duman kita sa siyudad ng Tabaco, kung sabi sa Raye, pinagpaliwaso mga nagkapirang barangay na may dakilang pagkakautang sa apektado sa Raye. Basaon ka o mga nagkakapirang naunang dito ng mga barangay na may dakilang pagkakautang tabi sa Raye. Sige daw, tabi. Ang first owner tabi sa Raye, ang Bacolod, Tabaco City, na igunaning 7.8 million. Nay. Pinagsundan initabi sa Raye ang barangay Talhi. Klaro tatabi iyan na kasurugton. Iyan na barangay. Ano yan? Bapa?
baka man tabi nila yun. Natatarog kayo ng sumatutan Iwan din sir ito dati kang napagalita magatabi sa sir na yung barangay Bacolod. So mga matata mga tagas na dahil hindi nagbabayad kasi ng mga bilis sa APEC. Okay. And ini kami sir na lugar na mismo nasa sentro ng naginitan na Ciudad ng Tabaco. Okay. Sige. Oo. Padagos. And sa second honor, ining tahi kami si Ray, 14 million. Oo. Inay. And so barangay Bumbon, igwa na 7.7 million. And sa barang Hawon, igwa ni 8.4 na utang ng tabi si Ray. Oo. And sinundan kan Bilino Rostro na igwa ni 3.8 million. And so sa Loren, sa Tabak, igwa ni mantang sumatagbak sa panal 7.8 million ng tabi si Ray. Mantang so tanuan ko sa pinagkukumpute pa tabi si Ray. So total ng kantidad kung saan daman na pagkakautang kang nasambitan ng barangay tabi si Ray. Oh, gustong sabihin tabi, kasurugton. Ining mga barangay na ini saro diyan dai kinagbabayad. Yung nagbabayad ng sir ay alagad siguro may mga 5% kang gatos ang formal na nagbabayad. Yung si iba So, pero ang plano, gabos, puputulan. pati sa magbabayad. Roger, ang kakaluwasin kayo ni dali sa araw dyan sa politikang Lapu-Lapu na Sabi, damay-damay kami sir ay. sabi ugaring kan mga matitibay, nanamati ko, mga nagpuros sa social media, bago putulon ang supply ng kuryente dyan sa Islang Banwaan kan Rapu-Rapu, violation nga iyan sa law, sa batas. The number you have dialed. Ang dapat nga kaan putulan, sumanga da isa na nagbabarayad. Takon nga puputulan ka, boss, ma-violate nga iyan sa batas. Pero arog kayan so nabasa ko, tabi kasurugton, Roger. na sabi kay itong mga matitibay, mga pigabiliban ko na mga persona, nagpost baga sa social media, bago putulan putulon sa supply kan kuryente sa Rapu-Rapu. Di matugot. Na dahil, arog kayo ni, sabi, dahil man nga pwede yan, ma-violate nga sinda sa law. Roger. Pag dapat nga, ang putulan sana, Sumanga din nagbabayad. Takon nga, Roger. putulan nga, boss, may pagbayular nga yan. Roger. At sa aga, hinguhaon kong ma-interview ka ini si Sir Toy na Reynoso. Midwid mo, an? Di ko pa na ano yan. So sa Consumers Watch baga, Ay, oo. garo nag-post siya ka iyan. Aber daw nga testing unta dawan is isog o tibay kan apik na mabayar ang lay. Ma-interview ta daw kay ni kun malugaran si Sir Toy tahapoton ta. Tapos sala dayan na ang putulan gabos samantalang nagbabayad man ani ba? Kung ininom talaga tabi sir, talagang sala. No. Talaga dahil yung taman ang pakikipag matagasan man yan kang apik tabi sir na talagang gaysin ng napapagirunan. Aw kon sa matagas, talagang tinagasan, tama lang. Yeah. Nagpost baga so apik na dahil nga may nga lamang digdi o entertain ngayaan mga pag political intervention. So mga politiko kayang makihoron dahil lamang nga kaya nganyan, so mga nagtarabang kang apik nga ni Makalawgan ni sa probinsya, iyan, pagnalingan na ninda, na sa nganyan, dawa siguro sinda na ang makiuron, parang mangyayari. Yes. Pero ando dako, siyempre, ininota na ito dengon, natabi ka makiaram hata. Grabe na ang collectibles may. Paluwason. Pwede man. Pwede man. Paluwason may siya ng mga boss na kunyan na sagin man na maisug-isug niya kami
Di mo na ka makiaram. Dahil sa nata, may porsyento ka mo kayo pag nakolekta ini. Oo. Pwede man siring ka. Pwede man may siring ka na... Oo. Oo. Pwedeng mangyari ang mga siring ka na uroron sa mag-inibong na pangintabi sila. Kung arog pa ka ni, nga mga boss, dahil na ka mo makiaram ta. Dahil na ta, kolektaon mo na inita, na-advance na ba ganindukan inot? Roger. Pwede nga. Siyempre nga, mabawi ba? Oo, grabe ba nga so tinaomi sa indo? Kaya, mabawi-bawi mo na kami ha. Di mo na makiaram. Nailing ko nga ni si... nailing ko sa postman ni congressman din daw. Congressman na I suggest ngayon. Nag-suggest, dahil nag-command, nag-suggest na kung pwede ngayon, putulan ngayon. So dahil sana nagbabarayad. Pero ning kang mag-command kung ako si ikaw, apik, pumormal ka mo ha. Bata, ma-eleksyon. Tiwad dahil kuan madara sa kunyan, mapirdi kami. Yan, dapat arog kay so tirada mo. Baka so dari malisyahon. Kaya, ilingon ta sa 2022 kung talagang may mga kung may mga utak na matanos ang mayoriyang albayano. Roger to the tabi sa Raye. Pantang so mga iba pang impormasyon na nakuha sa tabi sa Raye, duman sa party hanggang Lapu-Lapu na sa ikaduwang aldaw na sindaningoran kuryente. So iba tabi sa Raye, nagpatakod sa may mga genset nga na parang yun basta magkaigot yung ganun supply ng kuryente sa sendang lugar tabi sa Raye. May generator, pwedeng nagpabayad man, tapos paano man sa gasolina? Buro 20 tabi sa Raye ang pinagsisingil. Kada bombilya. Roger, dahil siya na magamit ng electric fan, ilaw sa nananggan tabi sa Raye. Medyo mamundo, talagang batik mapiesta pala duman si Raye sa maabot na Mayo 26, 27. Ay, yan. Guman sa nasambito ng lugar tabi sa Raye. Speaking of fiesta, kasurog ton. Kasuhapon kasuharin ba pinutulan? Kang Sabado. Pag Domingo may nag-greet na politiko na madalagan digdio sa segundo distrito bilang board member. Nag-greet happy fiesta sa sarong barangay duman sa Lapu-Lapu. Sabi ko, nag-comment ako dahil man nagsimbag. Paano man niya ako ay BM gayon sa pagkakuyan ko? Paano man niya ako mag happy fiesta kundi kuryente? May kuryenteng Sabado, kinagaan pista, dahil kuryente, happy fiesta ang siring. Kumbaga, tumakaba sa tayo, pwedeng mag-urumintado duman sa post na ito. Pwede. So, kung ako sa Lapu-Lapu, ano ngaran man, simbagan ko, paano ako maging happy? Napura kaming kuryente. Sa ili mo kaya, magiging happy. Pista na ngayon. Dahil lamang nag-iwanin medyos ni boss mo na maski lamang pagka-pista na. Ano? Sal to. Aber daw, Lapu-Lapu! Bahala na ka mo! Natay ito putol na naman. Na brown out gayod si Tony K. Lapu-Lapu, bahala na ka mo sa 2022. Dili lamang ka mo kung isos imposibleng dahil kinaya nga ni ka mong pabayaan makakayag kipirang bulan. Ay, kasarag doon. Alright. Ang sabi ko, pinabayaan nga ni Sindakan na apik na dahil makabayad kipirang bulan, ito pang pwedeng pakiurunan kung nakuan na politiko na patapusan ang unaning Mayo, tabata mapirista man dyan. Baka? Roger, nakulang bagay ko itong kung talagang pinakiurunan or pero sabi nga ni bagat ang apik. mayor, ginito niya naman sa gabos na medyos. Oo. Dahil man kaya ito kan mayor duman, sudig di ko ta na sa mainland na mga politiko. So darakula ko ta man na siyempre so lalo na so siging girl pag may mga pistahan. Yan. Ito dapat ang pinag-aasahan na talagang may dakulang bati sa saro talaga bagat man sabi may kapangyarihan talaga ito. Ay igwa pag sabi ka itong ang bato.
Siya. Pakaray. Pag inapod, Antonio, pag inapod, pakaray ka. pag inapod na kayo si Ding, Sabi mo kaya may kapangyarihan. nakuha mo tulos. Siyempre. Oo, ito yung magkiba na iba ring kapangyarihan. Apota daw si Maestro Del Anton. Maestro, gising! Ano ang pag-ulo? Okay. Ay, tapos kita. Oo. No, So, tapos. yan naman lang, tabi sila yan. Ang mga dugang na informasyon, halik dito sa kuyang lokasyon na patrol numero 2, Tony Criste, Kasurog, kang Bicolano, worldwide. Aray, ang bataw! Ay, makonsuelo. Sige, salamat tabi, Kasurugton, kiliste kan sa imong mga impormasyon. You see? Ay, tapos kita kainay. Sabi yun, mate. Nagaw-gaw. Di ba, le? Kunya na sana, nen. Komersyal nga na kita, makonsuelong istoryan, me. Sige, madali sana. Mabot na tabi ang programa matapos na ang nagkapirang pagirumdom. Going back to school, are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GATS, technical, vocational, livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer system servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry, enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Ceresa. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, tarahan mo ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And siyempre, ang oras na yan, natudman sa Satuya kan full colors printing press and photography. Full colors printing press and photography, makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Legazpi City. And full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Rochelle Marcelo.
G, Shell, and Mami. Good morning po sa Indo. Ini si Mami ni G, si G, siya nagapadalagan ka negosyo ninda pero very successful, palibas sa marayan mga ugali kan tawong ini. Okay, that is full color printing press and photography. And siyempre ang oras na yan, natod man sa Satuya kan na aluminum and glass supply o human ini. An aluminum and glass supply is located dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madali ning hanapon ta kahilera sa rini kan Bicol College. Aluminum and glass supply is owned and managed by Mr. Tony and Annalyn Aranya na ipapamana kay Tricia. O iyo man ang negosyong ini, pamilya man ang nagapadalagan ka ini, mga maray, kaya asinsado ang negosyo. Araw pala ka na ang sikreto. Nagkakasarondo, kaya okay ang aluminum and glass supply. Pagkalin ninong aluminum and glass supply, magbalyo ka mo nintinang pumahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Iyan tabi ang law office kan abogadong servidor kan banwa ang kandaragan na si Attorney Joey Marciliana. Mapagibo ka mo ng legal documents, kay puan nindo ang legal advice and legal consultation, magpa-share sana sa Marciliana Law Office. Hanapon sana si Attorney Joey Marciliana. Pwede man tabi ka mo mag-inquire dyan kung ka mo naghahanap ng rent-a-car. Ang manager kang CJS Rent-a-Car, aking gayo ni Attorney Joey Marciliana. Si Charles Joseph Marciliana, no? Auto ko, drive ko, safe ang biyahe mo, sabi ni CJ. Okay, ni Charles Joseph. CJ's Rent-a-Car. Okay? And kung mabuhay ang inner wheel kag sa chapter sa panginginot ni Sis Cha Barbacena Marciliana. Sharing man kunan sa indong sasakyan, may door diferensya. Daroon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Purok 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Ang RB Brothers Car Service Center halos nag-opresir na kan kabos na serbisyo sa tuyang mga sasakyan. Kaya ano pa? Mag-RB Brothers na. Hanapon sana si Doc Boy Gulyem. Siring man gusto ninyo magkakaning mga Filipino cuisine, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Nag-opresir inin masisiram na pagkakaon lalo na mga Filipino cuisine. Iguaman ni Catering Services. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Signalin Arionday. Siring man sa mga nagkakarapi-kapi sa mga oras na ini. Sa bayanin mainitasin masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madali ning hanapon tahampang sa Naininggayo kan Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Marian Artiaga. And of course, pasiring kita digday sa Banwaan kan Castilla. Gusto nindo magkakanin na puwerteng putahin na native na manok, magpasyar sana sa Tatangwin Fast Food. Tatangwin Fast Food, makukuha sa Purok Everlasting, Barangay Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Pasiring kita sa Purok Everlasting, antabayan ang pagbukas kan bagong mukha kan Sushi Cafe and Resto Bar. Makukuha yan dyan sa Sunflower, Barangay Kumadgad, Castilla, Sorsogon. And siring man, safety sa household, magamit ni dekalidad, asin tama, nagaagi sa tamang proseso, sa tamang inspection, sa quality control na LPG. Dahil iba, magamit nin gasol. Ang gasol na mababakal dyan sa Top Gas Gasol na makukuha dyan sa kataid sa na mismo kan na Petrones Sentrong Gayo kan Banwa ang Kandaraga. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. Okay. Sige. And syempre good morning sa mga nakantabay na sa oras na ini. Kay Manay Gina Marciliana Belista. Maray na aga mga kaarandar asin sa imunoy aye. Sabi ni Manay Gina Marciliana Belista. And siring man kay Manay Saling ka Inovejas Peñalba. Sabi niya, good morning friend and sa gabos na nagaantabay
kan programa mo. Thank you very much tabi Manay Saling kan San Isidro Castilla Sorsogon. Ayos palan magayon an sa imong lolo. Pero an nga gani magayon na nga Rosalie Veas Peñalba. Pero mas magayon apo doon ti Manay Saling. Okay? Good morning. Good morning and salamat sa imbitasyon ha. Sa masunod sa sunod tama dumana madyan ako maraw to kay sa panahon kaya nagpara tubay to ako na bata nakamotor man sa nabaga kita masisiram ko ta na so mga papa duman asin mamam ano bay sana dakol pang oras. Thank you very much. And kay pading Roland Monsalve nakantabay sa sayang sasakyan. Live na live kita dyan sa Quezon City. Kay pading Roland Monsalve. Good morning ya pading ay and good morning man sa imo siring masabilog mong pamilya and sa Monsalve brothers. Kay pading Noel, kay pading Danny, kay pading Victor, si say panyaw niyan sa Manila and siyempre kay pading Alex. Masagbilog na and siyempre kay Idol kay Chujes na Monsalve. Idol na ang bayan. Good morning. And of course, sa tuyang amigo dyan sa New Jersey, kay Sir Idol, Mr. Macholito, marinal daw niya sa imo, Idol. Sabi ni Sir Mr. Macholito. And siyempre sa alay the fantastic dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vic, and kay Myra Ligaspe. Yan tabi mga arandar, mga kasurog, mga pagbati. Sige, mga arandar, mga kasarog, padagos kita sa programang Arandar Bicolandia si ay Arieta Puining sa indong kasabay. Ano oras 24 minutos makalisan na 6 nin pagkaagadigdi sa niyan sa Arandar Net News and sa Bicolnet TV. Say na kita nakabot kan istorya kasubago, apek pamansana no? Apek pamansana. So national kunyan ngani, garo daita na tukar, tamatapos na naman ang programa. Anyway, di ginala. Oy, pwede tabi yan, bati, mga public service, pwede tabi yan. Pwede tabi yan digdi sa programa. Ay halat. Paki-anunsyo mo tabi, pinasukan na naman tabi ng magnanakaw. Ang ngarang, anong ngaran man tabi yan, uwangas, was PNP. Ala, sige nindo ang relax. Mga barangay official, mga barangay tanod, natatagaro ka, relax. Sa tabi itong barangay tabi, Sir Mr. Macholito, Sir. Pangtulo na o pang-apat na ining linaog narong ni Idol Sir Mr. Macholito dyan sa uwas, sa inabarangay bayayan, anong ngaran, anong piyagiribo nindo dyan, mga otoridad, magbantay, maski dahing kunyang, magtagalibot, magtagarunda, bako man arog kay. Ano naman tabi ang nagkakurwa, Sir? So mga bambog naman kan ayaw mo duman. O tibad mga gamit na sa Ilaur Norte. Ilaur Norte, barangay kapitan. Garo kulang kita dyan sa pag-ikot-ikot. Garo ka-relax kan mga tanod ta dyan. Bataan siyempre, ang mga kapulisan ta kulang man. Paglibot dyan kisaro, dahil na. Paghali, isa ka na ma-strike ang mabas. Madudunong po yan. Kapitan na. Magaro mo ba dyan ang kapitan? Arog kayo ni, mapurlok-purlok naman kita, may nangyari na. Arog man talaga kayang kita. Pero kung na regular ang satuyang sa bagay, dito man sa piga honorarium kan mga tanod, kaya iurugakan man, may tanda nga ni ako ka ito na barangay, minajaran sa nantanod kung ma-honorarium. Pero sala, PNP, to serve and protect. Ang bata sabi kan bagong chief PNP ni Police General Eleazar, ano sa ngaran? Basta sa halipot ko ngaya na ititinirdigdi bilang chief PNP
ang objeto ko, maibalik sana ang tiwala kan tao sa pulis. Maibalik ang dignidad. Nawara. Nawara ba gagay? Ibabalik nga ni. Iyan sana. Minsan kaya, salto, araw kayo na to serve and protect. How are you going to serve? How are you going to protect? Ang protect, abo ko na elaborar, bata. Ayo baga, ang samuya sa naman, bilang konstituentes, sa mga pulis, sa mga otoridad. Ang aramtang ang mga batas ginibuman sa naiyan kinagkapirang tao. That is that made by the majority of the Filipino. So, pag batas na yan, may restriction ka na bilang Pilipino. Halimbawa, si Pulano, yaon sa Kongreso, nagibuki batas. Pipiraman sa nang nag-approve ka yan. Di batas na, i-implementar kan mga autoridad. Sana naman, sabi ko nga, ginibuman sa nanindayan, inda kung pig-isipan ang mga siring ka na ibang batas, so mga minor na batas, ang sa kuya sa naman, patawado nindo dyan, kung bako man ka krimi na ano daw, patawado nindo, bakong puro ka mo dakop. Although, may binayular, kaya dadakopon, pero dapat you must be flexible. May nailing akong pigpo sa social media, kaya nindo ito. Siguro sa US o sa ito, basta bako sa Pilipinas, may sarong babae, nadakop nag-ikit sa grocery, kigatas. Ngunyan, siyempre, na CCTV, nag-upload sa management ki police. Dinakop sa babae. Pag-abot kan police, siyempre, dinakop. Hinapot, ano ngayaan sa imong, ako nga ni, napaluwa ka itong story, ka itong post na ito, ano ngayon sa imo na inikit, gatas ngaya, and iba pang yung pagkakankan tulokong aki, ito o apat. Nata, kung ito, mangikit daw ito. Kung da ito pinagkaitan kan tadhana, mangikit daw ito. Ano ang ginibukan pulis? O mga pulis magdangog. Ako daing kunyan sa pulis. Okay sa kuya ang pulis. Lalo na itong may mga maray na gibo, okay ang sa kuya. Pero sa mga pagong pulis, siyat kamo sa kuya. Arkay ni, habi kan pulis. Day taka na ngaya piprisohon. Day taka na dadarawon sa ipatura. So, inikit, binayadan kan pulis, grocery pa kan pulis. Kaya tabi nindo yan. Nan ibang pulis na digdi, rin na lang kawana nga sa mga sweldo, baka nagarukulang pa. Isang sakong bagas, dagos mga dilata, uyugon mo ang tabi o. So nawara duman sarong ni Sir Mr. Macholito, sarong sakong bagas, budak dilata, maray ba ka itong dinunar mo na sana sa kuya, tama, nahiritan sa Arandar Bicolandia, sarong grupo duman sa sarong barangay sa Castilla, Kim Pantry, iwan idudonar ko nga ni, bagas budak dilata, pero bako po ako anag ko ito ha, mabakal po ako, tinawan ako, kipambakal ni full colors, printing press and photography, tinawan akong pambakal ni Aluminum and Glass Supply, tatawan pa ako kan
akan na tap gas gasol, ibabakal ko ki bagas tapos dilata. Iyo sunang wara dumaan sa imaw. Pero po, sirto porsyento, God knows, bako po ako ang nagkuha. Yeah? Sabay pambakal po ako. May mga kunyan ako digdi, sponsor. Pero, yan man, pikon yan taman, mga kapulisan, lang, practice kan, piga, kan, nindong, to serve and protect. Yeah? Ako na kulo na kong amigong pulis, puro yan tultol. Laon dyan sa Daraga, kay Police Colonel COP Ronnie Pabia, maorag yan. Sa Legazpi, kay Police Colonel Rodilon Bitita, maorag yan. So mga pulis niya, mga maorag yan. So mga pulis di sa Daraga, mga maorag yan. So pulis sa Castilla, mga maorag yan. O kaya, so piga-address ko ini sa bako duman sa maorag, sa mga makaorag. Iyo. Kaya kung ikamakiran, makaorag ka. Iyan ang sabi ni Police General Eleazar sa nalipot kong pagtinir bilang Chief PNP. Hingwaon kong maibalik ang dignidad asintiwala kan matawo sa mga kapulisan. Kaya iyan atamanon nindot tabi yan mga kapulisan. Na dignidad kan sa indong okay imahin kan sa indong hanay. Anyway, day yan aram kan iba, may naglilibot tabi dyan na IMEG. Ano ba? So IMEG, Internal Monitoring so ano ito? Basta suji group. O iyan, yan na nagamonitor kan mga iskalawag. Kaya kunin ko dyan sa inyong mga karandar, mga kasurog, mga o kaya pulis na dahil nagagibog kitultol, iusip din do kay Police General Elias sa Rimatian. Papa-imbestiga rin yan sa IMEG, Rimate. Yo? Ngayo. Nga dahil man kaming kontak, text din do digdi sa kuya sa hotline sa 0950-918-3453. O i-chat din do digdi sa Arandar Bicolandia. Okay? Nga, Diyos mabalo sa imo, idol. Diyos mabalo sa bantabi sa imo, Sir Mr. Idol Macholito. Okay, mga ka-Arandar, mga kasarog, tayo nabot na naman kita kang paramentas na pamamaaram digdi sa programang Arandar Bicolandia sa ngaran Geraray kan Bicolet TV and Arandar Net News. Nakasabay taman sa luwang si Kasorog Patrol numero 2 Tony K. Initabi si Ayi Andesaria na nagpaabot sa inunin sa lamatunon na maray sa daing sawang pagantabay digdi sa programang Arandar Bicolandia. Nagapaabot man ako nin sa lamatunon sa mga daing sawang nagaantabay kan programa. Sa alat daw muna. Tagaro igwa ako digdiki. Wala na. Gadaw. Christmas song. Okay. Siyempre, puno ng tanaman ng Lunes, nin marayan sa tuyang simana, tapuson ta nin marayonon hasta sa Biyernes. Mga kasurog, mga karandar, sa kada bes na matapos ang program mga Arandar Bicolandia, kita nagapabot nin. So dati sana.
Enough